Atera galata galata atera galata galata atera galata galata Enas wote gata gata አሙት ባፉ ውልቃኪ ዳባታ ኢየሱሳ ናኑ አትራ ገለታ ኢየሱሳ ታኑ ያዚ ገለታ አትራ ገለታ ገለት አትራ ገለታ ገለት አትራ ገለታ ገለታ Emas wote gata gata rakilitu ulkaki dabata Yesusa tano atera galata Yesusa tano yaadi galata. Mootichu baxantino roduuwi amuwu annuwu hiittoo keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Qarqarinkera gobbankera addino asse aliyyeenni macciishshinanni duduwi ayirraha wodana hiiqqaahanna dadillisaahano ikkiro Maganinke kayi badooshshe abbawo woyyitewo yanna mule abbawonke yine ammanneemmo, huuccattoteno hee'noommo. Halaale coyi'rate kuni baalu kulloyi himanna bisooti. Kuni baalu ikkaa woyite wodananke gordo qolle anninke widira qolle kayinsammora qixxaawanke mininkera harate jawaachinshammora qarru giddo nooreno dandiinummori baala roorenka huuccattote qaangammora hasiisawo. Maganu kaa'lonke. Baxantino roduuwa techo settikki roso haa'ne shinqoommo Itiyo Agaappenni. Paaster Beyyene Baraasihu Kanaadaho Edmenteni katamira hee're anino Atikilti Isayaasi Wodiidi Koorira Suwon yinanni katamira hee're Maganu qixxeessino kaayyonni tenne xiinxallonke loonsanni hee'noommo. Techo settikki xiinxallonke birxichi yaannohu Education and Redemption, roso woyim qajeelshanna woxxama gato yaanno hedo afi'reyo. Techora haa'noyinke qummeessa nabbambe ka'ne xa'monna dawaronke widira hige harankera albaanni Maganu addi asse kaa'lonke gede ane ledo huuccatto assi'neemmo. Huucci'no. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru atootikki daafira galaxxineemmohe. Techono qaalekki xiinxallinoommora kaa'loottonke, maassami. Annankenna mootichanke baalinke wodani dadilliyo haja haa'ne albakki huuccattote shinqeemmo. Xa tini xiinxallo qixxaabbanni noo yannara Itophiyaho Tigrayetenna qarqaraho addi addiwa qarru no, olu no, reyo no. Mittore afinokki qaaqquulli, geerri hattonnino wedellano ikko ayee dani noo manni qarru giddo eona annankenna mootichanke ati mereero eattora, ati qiissattora, ola urde hoolattora huucci'neemmohe. Gobbanke ati lai, daganke ati lai. Mootichankenna annanke kuni baalu ikkaa woyite gato'ne rakkiyona ille'ne gordo qoltine kayisse yoottona ate widira qolle illenke kayinsammora, wodananke kayinsammora, heeshshonke uyinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Mootichankenna annanke techo xiinxallonke addi assite maassi'rattora anino Paaster Beyyeneno addi assite kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Banxeemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa techo xiinxallonkera qummeessu haaraminohu layinki Ximootewoosi sasenna tonaa leete aaninniiti. Maganu qaale wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne Xa'monna dawaronke widira hinge ha'neemmo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study under the quarterly theme of education. We are on lesson 8 today. But before we start that, we would like to express our heartfelt sorrow and concern regarding what is happening in Ethiopia. Right now, as this study is being prepared, lives are being lost and a lot of trauma is happening. Our heartfelt prayers to all who are passing through this challenge, and we also would like to call all to look up. As the Bible says, this is one of the signs of the end times. Brothers and sisters, the trauma is serious, and we pray things will become peaceful once again very quick. And we would like to call upon all who have a say, who have something to do with this, to do their level best so that the problem will end. Today's memory text is taken from the 2 Timothy 3:16. I read from the New King James Version. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. The main study continues in Sidama language, but in case you don't listen Sidama, please find English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and many other studies in different languages of the world online. Some of the media outlets were recommended at the beginning and end of these studies. God bless you. Have a blessed time. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት የተባረከ ጥናት እያደረግን ክርስቲያናዊ ትምህርት ወይም education በሚል መሪ ርዕስ ስምንተኛ ጥናታችን ላይ ዛሬ ደርሰናል። ጥናቱ የሚካሄደው በሲዳምኛ ሲሆን በእንግሊዝኛና አማርኛ ግን ርዕሱን፣ መታሰቢያ ጥቅሱንና አንዳንድ ሀሳቦችን ከእናንተ ቤተሰቦቻችን ጋር ተወያይተን እንደዚሁም ደግሞ በተለያዩ ቋንቋዎች ተመሳሳይ ጥናቶች የሚገኙባቸውን መንገዶች ጠቁመን ነው የምናልፈው። ወደዚያ ከመሄዳችን በፊት ግን አሁን ይህ ጥናት እየተዘጋጀ ባለበት ጊዜ በአገራችን ተኩስ አለ፣ ሞት አለ፣ አደጋ አለ። በተለይም በትግራይና አካባቢ። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህ ልብን የሚያደማ ነው። እግዚአብሔር ያስበን። በዚህ ላይ አቅም ያላችሁ በማንኛውም መንገድ ድምጻችሁን ለሰላም፣ ችግሮች አብቅተው በዘላቂነት ጤናማ ሕይወት በሚመሰረትበት አቅጣጫ ላይ እንድታነሱ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር ያስበን። ሁላችንም ደግሞ ልባችንን ወደ አምላካችን እንድናነሳ፣ እንድንጸልይ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። የዛሬ መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከሁለተኛ ጢሞቴዎስ 3:16 ነው። የእግዚአብሔርን ቃል በጌታ ስም አነባለሁ። የእግዚአብሔር ሰው ፍጹምና ለበጎ ሥራ ሁሉ የተዘጋጀ ይሆን ዘንድ የእግዚአብሔር መንፈስ ያለበት መጽሐፍ ሁሉ ለትምህርትና ለተግሣጽ፣ ልብንም ለማቅናት፣ በጽድቅም ላለው ምክር ደግሞ ይጠቅማል ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ በዚህ ላይ የተለያዩ ጥያቄዎችን በሲዳምኛ እያነሳን ከፓስተር በየነ ጋር የምንቀጥል ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ፣ እንግሊዝኛ እና በርካታ ቋንቋዎች Hope Channel ኢትዮጵያ፣ Hope Sabbath School፣ Amazing Fact፣ 3 ABN እና የትንቢት ቃል፣ ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን፣ ሌሎችም በርካታ የጠቆምናቸውም ያልጠቆምናቸውም አድራሻዎች እነዚህን ጥናቶች ይይዛሉ። በምትችሏቸው ቋንቋዎች ከኛ ጋር እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማቸዋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እግዚአብሔር አገራችንን ያስብ። Baxantino roduuwa Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Layinki Ximootewoosi sasenna tonaalete aana Maganu qaali togo yawo. Maganu manchi co'ichanna danchu loosi baaloho qixxaawiyoho ikkawo gede Maganu ayyaani noosi maxaafi baalu rosoho ወይም qajeelshaho ለተግሳጽ ወይም ufate seejjate wodanano qineessate xalalleteno noo seejjo baalate horo afi'reyo kaa'lawo yaanno Maganu qaalina. Tenne aana Paaster Beyyene addi addi hedo kayisannanke xiinxallonke suffaaha ikkawo. Paaster Tiyono ledonke nootto daafo Mootichu batise maassirohe. Onte xa'mooti heedhaeti umi xa'mo'ya ikkitaahu in the image of God ወይም Maganu lawishshinni yaa mayyaate? Suffeno Jesus as teacher Yesuusa rosiisaanchimma rosiisaanchu gede yitawo hedo kayisattonke. Harunsiteno Moses and the prophets Musenna himanaano lainohunni kayisse wise men and women ወይም ogeeyye labballunna meento egennaamma labballunna meento yitawo hedo kayissenke gumulote education in the early church umi beetekiristiyaane giddo roso yitawo hedo kayisattonke. Maganu ayyaaniranna atera yanna agureemmo. Maganu maassirohe. Ishshi techonke rosi settiho sette lamala settikki lamalaati yaate. Kunni sasu agani roso jammarrummonkunni settikki lamalaati yaate. Xa hananfayi hee'noommoti settikki rosooti yaate. Egennote daafiraati education yitawo birxichinniiti la'nayi keeshshinoommohu. Techonke rosi egennonna woxxamate. Redemption ወይም redeem ያልነው qaali mayyaate? Dikkote qaaleeti. Bashsho Israeelete borojje hirranna hidhinanni yannara borojjicho saadate gede mannu mare hidhaa yaate. Illesi maccasi lae mannimmasi lae hakku borojjichi hiittoohoro lae gotti yii ofolli yee laihu gedensaanni waaga woxe kaffale hidhaa. Hakko borojjichi mittichu hakkuyira fiixa ikkaahu hee're fiixa ikkaahu woy annisi woy rodiisi woy wolu jaalisi kae daye kuni ana rodoo'yaati, kuni ana fiixa'yaati, meunni meo hiratto yee hakkuyi borojjichu anni ledo waaga coyi'rame kaffale keere fushshasira dandaanno yaate. Wolaphate dandaanno hakku borojjichi waaga kaffale woxxate hattee woxxate yaa iseeti. Waaga kaffale wodaasi yaate fiixa ikkasi. Mootichinke Yesuus Kiristoosi hunda isooti kalaqeyonkehu. Seekke danisinni biifise kalaqeyonke. Kalaqihu gedensaanni Edeni Gennetete giddo woriyonke. Hakkiichinni mannu cubbu giddo uwihu dogame Sheexaanu dogeen taaga kalaqisihu galagale woxxiyo yaate. Redemption yaanno qaali hakkawoteeti. Cubbu borojje assiyonkere borojje hirrayi dikko mare waaga coyi'rame mundeesi baate galagale woxxiyonke daafira hakko qaaleeti redemption ወይም Sidaaminyunni woxxamate yine tirroommo qaali yaate. Balanxe la'neemmohu maati? Maganunni daninniiti hunda mannu kalaqamino. Kalaqamu maxaafa umi fooliishsho kiiro lemina leenna lemina lamala la'neemmo wote mayyaanno? Maganu togo yii, manna daninkenni na lawishshinkenni kalanqo. Baaraho heedhawo qilxi'me, iima buubbawo ce''a, saada baala, baattote heedhaare, baattote aana milli yitaare baala ce'awo gede manna kalanqo yaanna la'neemmo. Lemina leekki kiiro aanaati. Lemina lamalki kiiro aana kalaqamu maxaafa Maganu manna danisinni kalaqi. Maganu dani kalaqi labbaahanna meyaata asse kalaqiya. Xaano kalaqamu maxaafa ontikki fooliishsho kiiro mittenna lame la'neemmote Addaami kalaqamisi maxaafi konneeti. Maganu Addaami kalaqi barra Maganu danisinni assiya, umisi dani kalaqiya. Labbaahanna meyaata asse kalaqinsa, maassi'rinsa, su'mansano hakkoye kalaqinsa barra Addaami yee woshshinsa yaanno. Lamenka maala'linanni coyeeti. Lamenka Addaami yeeti woshshinohu. Labbaahano meyaatano. Mannu Maganu lawishshinni kalaqamino yinannirichi Matsaaf Qidusete egennaammi albaanni lowo geeshsha hasaawamaarichooti. Mayyaati hatti? Kawanna ka'a gayi keeshshino coyeeti kuni. Mayyaate mannu Maganu dani kalaqamino yaa? Maganu mitte jawa hincilaallo haare albasiinni wore umosi laai, illesi, maccasi, sanosi laai, angasi laai, konne xa ane lawaaha, ane sano gedeeha, gedeeta, ane ille gedeeta, ane suume macca gedeeta afi'noha, tonne qubbicho ane gedeeha afi'noha, togo asse ane lawaaha kalaqeemmo yaanni, hatto asseeti kalaqinohu mannu Maganu lawaahu, Maganu lawaahu mayinniiti? Albisinniiti? So Maganu lawaahu amalisinni amanyootisinniiti yitawo hedo kawanna ka'a higgayi keeshshitino. Mannu hige danisinnino Maganu lawate dandaanno. Kayinni mannimmasinni aleenni mannu Magano lawannohu wole doogo surrete yinayire afi'no mannu. Mannu surre wole kalaqama gedee surre gedeeta dikkitino. Mannu egenno wole kalaqama gedee egenno mannu egenno geeshshita afidhinoti wole kalaqama dino. Mannu Magano lawawo yinanni wote Maganu gede mararanna la'neemmo gede Maganu geeshshano ikka hoogiro shiinqa geeshsha shiimiccoricho Maganu lawaaricho la'neemmo. Baxaawa Maganu baxaawa gede mannuno mimmito baxaawa shiima isi geeshsha ikka hoogirono cubbu huniyo hundaankanne ge mannu Magano dikkiyona woroonniiti noohuna kayinni shiima geya Maganu widira higge shiqqeyo amale afi'nona Maganu gede Maganunniwa shiqeyo lawishsha afi'nona hakku cubbu huniyona huneenna nafa wo'muyi wo'ma dibaino. Wo'muyi wo'ma dibaino. Mannu magansi'ra baxaa sa'u lamala giddo la'no. Wole kalaqama magansi'ra dibaxxa dimagansidhanna dam doogo nafa soriha ikkiro haqqaho kinchoho nafa magansi'riha ikkiro kayinni magansi'ra hatti mamii dagguniha ikkiro mannu magani maganu dani kalaqamino daafira magansi'raho yaate. Egennosi la'niha ikkiro xiinxallasi la'niha ikkiro afasi la'niha ikkiro surresi la'nanni wote mararao gara wi'lao gara baxaamao gara la'nanni wote shiimicho geeshsha Maganu dani noota la'nanni wo'muyi wo'ma bainokkita la'nanni yaate. Ninke mannu ooso illeemmo wote uminke dani illeemmo gede ninke labbaa ooso illeemmo gede Maganuno iso labbaa oosooti kalaqino. Kalaqi wote isi ledo xaadooshshe assitaa gede isi ledo xaadooshshu hee'raansa gede asse kalaqino yaate. Na kunnira albinke illenke maccanke Magano labbahunni aleenni amanyootenkeeti daafira ticoyiraaho yaate. Magano lambeemmohu. Maganu ledo xaadooshshe assineemmohu surrenkenni. Na hatto yineemmo wote Magano ikkinoommo yaa dikkino. Magano lambeemmo yineemmo wote ninke Maganoho yaa dikkino. Lawishshaho yaanna umo umisi hakku xa waannurichi addiiti. Lawishshaho yaa wo'munni wo'ma Magano ikkinoommo yaa dikkino. Isiwa dishinqoommo. Isi iimaati noohu ninke uullaati hee'noommo. Kalaqinonkehu isooti. Isi gede ikkinoommo yaa ikkikkinni isiwa shiima geeshsha shiqinoho daninke, amalinke, amanyootinke, guwisi'neemmo gari, Magano ammanneemmo, Magano magansi'neemmo gari shiima geeshsha isiwa shiqinoho yaate. Na taaga kalaqinkehu galagale mundeesinni woxxino. Taaga cubbu huninoha Maganu lawishsha ninke giddo cubbu huninoha galagale woxxinkehu Yesuusi hakko lawishsha galagale ninke giddo woreenna iso lambeemmo gede assanke yaate. Hatto assa. Layikki hedoteyo la'neemmoti Mootichu Yesuusi Kiristoosi bayira rosiisaancho ikkinota. Woxxiyonkehu isooti, mitteteeti, kalaqiyonkehu, kalaqiyonkehu galagale isi woxxinke. Tenne xa galagalle la'neemmohu isi bayira rosiisaancho astamaarticha ikkinota. Metsaaf Qiddusenke Mooticha Yesuusi Kiristoosa addi addi ayine su'mi woshshitawo. Maganu beettooti yitawo, Mesihichahono yitawo, manchi beettooti yitawo, maala uddi'ne dango daafira, maala uddire dayino daafira. Woxxaahono yitawo, woxxiyonke. Wona yuummo gede borojjo hirrayi dikko mare kunni waagi me'eho yee mundeesi baate borojje wolaphisiisiyonke yaate. Cubbu woroonni reyote woroonni ceammoommore heeshshote ooso assiyonke woxxiyonkeho. Mootichaho Maganu gerechooti. Kuni baalu isi su'maati. Kayinnilla sase dironna boco isi ledo sayisiyoti isi tamaare isi rosaano Yesuusi Kiristoosa mayyitawo ayetite woshshitahu rosiisaanchonke memihir yiteeti woshshitahu. Isi rosiisaanchohono yaate. Rosiisaanchu loosi bayira dancha loosooti. Taaga Yesuusi loosiyo loosooti yaate. Rosiisaanchu looso heeshshi assine la''ate dihasiisanno. Mootichu Yesuusi Kiristoosi bayira rosiisaancho. Himanaanchu Isayaasi maxaafa 12 fooliishsho kiiro 1 kayinse 9 geeshsha nooha la'neemmote Isseyi damatte giddonni siqqicho fultawo yaa. Isseyi damatte giddonni siqqicho fultawo. Daawiti mini yaate. Isseyi Daawiti anna. Hakkuyi gedensaanni rumushshisinni sinu fulawo yaa. Rumushshisi giddoyi sinu fulawo. Maganu ayyaani, egennote ayyaani, huwantote ayyaani, amaaletenna wolqate ayyaani, afate ayyaani, Magano waajjate ayyaani isi aana fooliishshirawo, isi aana ikkawo. Hiittoo rosiisaanchooti Yesuusi? Maganu ayyaani aanasi noo rosiisaanchooti. Hakkuyi gedensaanni woroonni la'neemmo wote isi hiittoohoro kulayi egennote ayyaana afi'noho, amaalete ayyaana afi'noho, afate huwatate wo'minoho yaanno. Magano waajja baxis Magano waajja baxanno yaanno. Keeraanchimmatenni yoo aanno, keeraanchimmate faradaho yaanno. Hallosi keeraanchimmate qodhinoho yaanno. Dialba laeeti yoo aannohuna giddo wodana laeeti yaanno. Hattoo rosiisaanchooti isi. Hattoo rosiisaanchooti. Yohaannisi Wongeela sayikki fooliishsho kiiro mittete kayise nooha la'neemmote Niqoodimoosi Yesuusiwa hashsha dayita la'neemmo. Niqoodimoosi Farisaawootu giddo mitticho. Ayihudootu Ayihudete manna massaggaari giddo mitto. Wolootu Yesuusi yaannota diadhihona Yesuusi assata murgo lai wote kuni manchi wolu manni gedeeha dikkino, kuni manchi addiho, isi Mesihicha kakka yee buuxara barra daannokki gede waajje, mannu yaannosita waajje, Yesuusa mannu haa'rinokki daafira hashsha mannu la''asikki yannara kae Yesuusiwa dayi. Daye Yesuusa mayyeeti woshshinosihu? Yesuusa rosiisaanchooti yaanni noommohu xana egennote daafiraati hasaambayi hee'noommohuna Yesuusiwa daye rosiisaancho rabayi rabayi yinayiri Ayihudootu rosiisaanooti yaate. Memihir yaanno qaaleeti Amaarinyunni. Rosiisaancho Yesuusi aye yootto ane? Ani dirosiisaancho dino. Rosiisaanchoha ane dokter yine woshshini akkiro ayo ani didoktoraho yee doktora ikkoommokki daafira paaster yini ero su'mi'ya woshshini erooti yee yeemmo. Rosiisaancho Yesuusi hakkuyi gedensaanni hakkiichino sae Niqoodimoosi mayyiino? Ati Maganuwiinni soqqamootto rosiisaanchooti. Dirosiisaancho callahona Yesuusi Kiristoosi Maganuwiinni soqqammo rosiisaanchooti. Ati assatto murgo assate dandaannohu wolu dino. Yesuusi Kiristoosi Maganuwiinni soqqama dango rosiisaancho ikkinota Niqoodimoosino ammanino. Yesuusino dee ati yaatto gede adikkoommo dino. Kunnira Yesuusi aana noo egenno Maganuwiinni dagginote. Hattoo egenno afi'no rosiisaanchooti Yesuusi. Maganuwiinni soqqaminoho. Loosa assa keeshshino murgo baala hakkiinni dagginote yaate. Xaa geeshsha egennotenna woxxate daafiraati hasaambayi hee'noommohu. Mootichu Yesuusi Kiristoosi hundasi danisi kalaqinonketa. Gedensaanni woxxinonketa. Mundeesi baate woxxinonketa. Hakkuyi gedensaannino rosiisaanchonke ikkinota la'nanni hee'noommo. Sayikki hedo koye la'neemmoti Musenna wole himanaano daafira la'neemmo. Insano rosiisaanote yaate. Insa maxaaffa Muse maxaaffa Siinayi maxaaffa ontete ዘፍጥረት ወይም ከለቃሙ መጽሐፊ ዘጸአት ዘሌዋውያን ዘውልቅ ዘዳግም ሙሴ ጻንፎ መጽሐፋት ይሆን። Higgete maxaafaati yinanni. Masaalaanote maxaafaati ወይም himanaanote maxaafaati yinanni. Isaayyaasiu, Ermiyaasiu, Amoosiu, Daanieeliu su'ma himanaanote su'ma afidhino maxaafaati. Ayihudootu qaaqqimmansa jammarte oosonsara tenne rosiissawo yaate. Layinki Ximootewoosi fooliishsho 3 kiiro 14te kayinse 12 geeshsha nooha la'neemmote Phaawuloosi ammanantenni beettosi ikkinoha Ximootewoosi seejjanna la'neemmo. Mayyee seejjawo? Ati kayinni ya ati kayinni rosootto rosinninna eeohehunni afootto coyinni kaajjite uurri yaanno. Rosootto rosi afootto eohehunni kaajjite uurri. Ayewiinni rosoottoro afoottona. Qaaqqimmakkinni kayisse Kiristoosi Yesuusi ammanatenni afi'nanni egenno uyitaahe maxaaffa afoottona. Qaaqqimmakki kayisse Kiristoosi Yesuusi ammanate afi'nanni heeshsho uyitawo egenno afoottona. Maganu manchi wo'ma ikkaa gede, danchu loosira qixxaaweha ikkaa gede, Maganu ayyaani noo maxaaffa baala rosoho, seejjote, wodana suwisate, keeraanchimmate noo amaalera horonsi'nannite yaa. Maganu maxaaffa, Maganu ayyaani noo maxaaffa seejjitawote, amaale afidhinote, wodana suwissawote, wodanu shokkiyo mannunni cubbu shokkishino. Maganu qaali kayi hakkoye shokkiyo wodana suwisawo yaate. Konnira Ximootewoosi ati qaaqqimmakkinni kayisse togoo maxaaffa kullannae rossanni lophoottoha ikkootto daafira hakkoye rosotto rosinni kaajjite uurri yee seejjanna la'neemmo. Ximootewoosi amasi Ayihudaawittete, annisi kayi Girikaawichaho. Hawaariyaatete looso 12 fooliishsho kiiro 1 la'e. Lossitewositi amasiiti. Ayihudootu annuwi amuwi oosonsa qaaqqimmate kayisse Toora Toorate Tooraho yinannihu Maganu higgeeti. Timirtete yaate wole daafira dik teaching ማለትም hakkoye rosiissanniiti lophitawo qaaqquulle mamooteeti rosiisa jammartawo gara unuuna qana hee'reenna kayisse unuuna qanawote qaaqqu Maganu qaale Maganu timirte noo qanaayiti lophaa hakko qaaqqi gedensaanni Maganu higge Maganu roso taaga rosi hawankunni su'masi hawiro woyyaati. Milon diyaanno yaate. Maara unuuna qanaye qaninku jammare qaaleno mitteenni qanaye lopha yaate. Na Ximootewoosi amanna haayesi hatto assite lossitino beetto. Gedensaanni lophihu gedensaanni Phaawuloosi ledi yaate hatte timirte aana hakko rosi aana wole roso uyisi yaate. Phaawuloosi lawinohu lowo geeshsha xiinxallote egennote wo'mino manchi Maganu ayyaani aanasi noo manchino lede tamaari rosiisinosi yaate. Hattoo roso afi'rayi lophino. Tenne umi layinki Ximootewoosi 3 14te 12 geeshsha nooha la'neemmote Ximootewoosi rosi tamaari rosi rosi hiittooho maxaafu hiittooho yiniha ikkiro umita maxaafu daafira coyi'rayi maxaafu xiqise daafira coyi'rayi Phaawuloosi gata afi'nanni egenno daafira rosiisa maxaafu yaa wole egenno Danchate busha dikkitino. Kayinnilla gata diuyitawo. Gatate daafira dikultawo. Gata afi'nanni dargira qolte dimassaggawo. Maganu qaali kayi diumisi gatisaana gatisaahuwa qole massagawo yaate. Gata afi'nanni egenno qaalu giddo. Qaalu daafira coyi're mayyaanno layikita ለማስተማር ይጠቅማል። Rosiisate. Maxaafu kunni gedee rosiisaa wolu maxaaf dino. Egennaamo assaamanna. Nookkiri dino maxaafi giddo. Kalaqamu daafira la'niha ikkiro, baayoloji la'niha ikkiro koye giddo. Xagge taarike la'niha ikkirono nookkiri dino ko maxaafi giddo. Humni maxaafi manna egennaamo assaamo. Kuni maxaafi maricho rosiisawo? Di heeshsho aannona, di gata aannona, gata aannohu Yesuusi daafira rosiisawo. Hakkiichi sae mayyaanno? Amaale aanno. Amaale aanno. Busha assinanni wote busha assatto koo beetto, koo mancho busha assitayi no. Busha doogo hadhayi nootto yaanno qaali. Hakko qaali ganeoha gane hiikkaho yaate? Ibraayini maxaafa 4 fooliishsho 12 la'niha ikkiro lamenka ragaanni qara afidhiyo bise gedeeho yaanno Maganu qaali. Lamenka widoonni qara afidhiyo bise gedeeho. Murao Pheexiroosi sabbakanna Phenxeqosxete barra macciishshitu gedensaanni mayyaanno Maganu qaali hawaariyaatete looso lamenna sajjina lame late macciishshitu gedensaanni wodaninsa qasami yaanno Ingilizinyu maxaafi. Wodaninsa hiiqqami mayyitu roduuwanke maa assinammora hasidhinayi yite xa'mitinotta la'no. Maganu qaali hiiqqaho yaate, qasaho yaate, amaalaho. Hakkiichi saeno wodana suusaho yaate. Maganu qaali wodana'ne suusiyoori affinayi tenne tini ki'ne haaro dikkita. Usurunni suusate dandiinokki mooraancho Maganu qaali suusaho. Usuru suusate dandiyokkiha busha assayi haraha Maganu qaali kayi suusaho yaate. Ganneenna usurreenna biddinokkiha Maganu qaali biddi asso. Nabbambanni maxaafa biddi assa hooggiyoha tioloje baala biddi assa Maganu qaali biddi assa suusaho yaate. Muse maxaafa yinayiti wona yoommo gede 9 maxaafaati. Zefixret, Zetza'at, Zelewaawuyan, Zehulq, Zedaagim yinayi maxaafaati kunni maxaafi giddo. Rosoho tenne maxaafa horoonsi'rate dandiinanni. Hakkiichino nabiyaatete maxaafaati yinayi. Nabiyaatete tootu himanaanote su'ma amaddino maxaafa. Meurinna meurinna hakko giddo egennote wo'mitinote. Mezmure Daawitino no faarsote maxaafa. Hakko faarsote maxaafa giddo no egenno no. Egennote wo'mino maxaafa. Hakkiichi ka'neenna xaggete maxaafaati yinayi. Asteeriu maxaafa. Nehimiyaho Iziraoo maxaafa. Daaf ubbu garinni uwansannino ninke roso afi'neemmo. Danchu manni xagge calla diborreessantino qaalu giddo. Bushu mannitino. Qeeltiyo manni xaggeno borreessantino, qeelantiyo manni xaggeno borreessantino. Keeraanote xaggeno borreessantino, cubbaataamu xaggeno borreessantino. Ninke kayinni baaluwiinni afi'neemmo rosu no. Jawaantensayino ronseemmo rosi no, ammanansay ronseemmo rosi no, uwansayino ronseemmo rosino Maganu xagge no yaatena Musenna masaalaanote maxaaffa giddono egennono wonayummo gede Ximootewoosi qaaqqimmasi jammarte amasi tenne rosiissanna lophinoha ikkino daafira Phaawuloosi millitooti. Saaga qaaqqimmakkinni amakkinna ahaahekki tamaarsiissuhe rosiissuhe rosi aana kaajjite uurri yee kulisihu gedensaanni hakko uurra Maganu qaali Maganu ayyaaninni borreessamino maxaafi aanno xiqime maatiro seejje seekke kulaasi yaate. Wole hedo techo la'neemmoti Maxaafu Qiddusenke giddo egennaammu labballinna meentu xabiibaan wondoochinna ሴቶች wise men and women egennaammu labballinna meentu xagge wo'mino maxaafaati. Xa hee'noommo dirira rosu mineeti yiniha ikkiro ayi nafawo timirti beeti yinanni qaale rosu mine. Xinaatete yaanno qaaleno sidaaminyu mayyee dafoommona xinaate xaxanna ayi noommo yitanna affine egentino ooso. Hakku qaalino egennamino qaale. Rosoho yinanni timirti yaanno qaalino egennamino qaaleeti. Bashsho kayino qaali xibab wisdom egennote yaanno yinanni qaaleeti yaate. Birek matsaafu giddo hinge hinge anfeemmo qaali xibab yaanno qaale. Egennaamoho, egennote wo'minoho, egennote wo'mitinote yaanno qaale matsaafu qiddusote giddo matsaafu qiddusenke giddo hinge hinge la'neemmo. Buluy Kidaane la'nummoha ikkiro Akkala Gondooro egennote wo'mino labballonna meento anfeemmo matsaafu giddo. Layinki Saamueeli tonaa shoolenna lamete aana Iyoaabino Tequhe yinanni darga soye egennaame mancho abbiya mitte egennaame mancho no yaate. Lawishshu maxaafa Missaale tonaa lee lemiina sasete egennaamu wodani afoosi rosiisawo yaa umisi afoo rosiisawo. Mitu mitu afii dirosiyo yinayire. Kunniraati hasi'ri gede coyi'rahu. Aada ikki yaanno egennaamu afoosi. Koo afoo ati aada ikki yaanno yaate. Maganu afoo yaada ane ki'ne yaanatto. Egennaamu afoosi rosiisawo umisi afoo. Suumesirano egenno roso ledawo yaanno. Suumese. Tee suume egennaamu suume egennaamu afii egenno fushsha. Egennaamu afiinni egenno fultu. Mayira egenno rosiisiyo daafira. Afiisi gedo giddo egenno lediyo daafira. Egenno rosiisiyo daafira. Suumesi egenno coyidhaa gede assiyo daafira. Maxaafu egennote maxaafaati. Umi Negesti Nugussate maxaafa umiha yaate. Fooliishsho shoole kiiro lemiina honsu kayise sajjina shoolu geeshsha nooha la'neemmote maala'linannita Salamooni egenno la'ne. Salamooni daafira coyi'rayi mayyaanno? Lowo egennon wodanchate wo'minoho yaanno. Egennosi daafira coyi'ra baaru qaccira qaccera baaru qaccera hee'rawo ashawi gedeete isi egenno. Ashawa kiirre ditunka. Hattoote shaafaho yaate ashawa yinanni. Shaafa baaru shaafi geeshshi egenno afi'noho yaanno Salamooni daafira coyi'ra. Wodanisi hala'ladoho yaa. Mitu mitu manni wodani ruukkashsho. Xa ninke gobbara qarra kalaqayi noohu ruukkashsho wodana afi'no manna. Wodaninsa giddo dargu noo shiinqicco wodana ruukkashsho afi'no manna. Hala'lishe la'aakki manni qarra kalaqanno. Salamooni wodani hala'ladoho ya. Egennosi baaru shaafi geeshshite ya. Isi hee'rawo waro guranna qiniitesiinni heedhaa manni baalun iso doyissiteyosi manni daga baalate isi egenno baaluyita sa'yote. Gibitsaawuyaanete egenno sa'yote yaanno. Kunnira isi duduwi egenno isi Salamooni egenno daafira isi duduwi gobba baala wo'mi yaanno. Hakkuyi gedensaanni 3,000 ikka lawishshiishsha coyi'rino yaanno. 3,000 9,000 ikkitaa mazmure borreessino yaanno. 9,000 mazmure borreessino. Saadate daafira, haqqete daafira, Makibibinna lawishshu maxaafa la'niha ikkiro lowo egenno wo'mino maxaafa. Hakkawaro egennote xaattiyo timirtete yaate dandiine. Kunna timirte Maganu qaali timirte xooqate dasiisa. Timirte xooqate dasiisa, timirte shorrate dasiisa. Halaalaancho timirte ikkate hasiisa timirte kayi. Magano waajjate wo'mitewota ikkate hasiisa. Rosiinseemmori wolere baala rosiinse rosaanonke Magano waajja rosiisa hoongummoha ikkiro insa uminsa ninke heeshsho giddo nafa Magano waajja afa hoogguha ikkiro humboommore ninke yaate. Qaaqquullenke giddete rosiisaano ikkate dihasiisaanke. Qaaqquullu noonke ninkera. Mine qaaqquulle afi'nokkihu meeho. Hakko qaaqquulle balanxe timirte eikkinni timirte eihu gedensaannino qaaqquullenke rosiinseemmori ninkeeti yaate. Mannu egenno afi'rahu annuwinniiti, amatewiinniiti. Bushano danchano rosaho. Heme rosaahuno halaale coyi'ra rosaahuno kapho coyi'ra rosaahuno qaaqqu hee're. Qaaqqu hee're. Egennaamu hakkunni jammaratti roso እውቀት roso timirtete mine marre rosa didandiinanni. Egenno iimi daggaati. Mito mitooti. Xibeb lexxite adhaati. Xa halaalaancho egenno surrenke egennote calla wo'mitino daafira mancho egennaamo yaate didandiinanni. Egenno loosu aana hossaa woteeti egennaamoho yinanni. Egennaamunna egennaamo ikkiyokki manchi mereero badooshshu hee'rate hasiisanno. Leellawo badooshshi egennate hee'rate hasiisanno. Ani egennaamo yitaa manninna egennaamo ikkiyokki manni giddo badooshshe afa hoonga ya'na hee'no. Timirtete mine ha'no manninna horo egenno rosu mine ha'nokki manni mereero badooshshu leellate hasiisanno. Maara ha'na hee'noonni, maaya yanna gunda hee'noonni badooshshu hee'raakkiha ikkiro. Kunnira egenno loosuyi leeltaata ikkate yite hasiisanno. Loosuyi leeltaata. Likkete isi egennaamo yitankera hasiissanno la'aari. Ikkina egennonke qaaluyita calla ikkate dihasiissanno. Salamooni daafira lowo geya hasaambummo egennosi daafirana leikki fooliishsho kiiro leete settutu geeshsha mayyaanno? Ati cee'maleessa, ati cee'maleessa, gooxaamo lai, hakkoye shiinqicho kalaqama, hattee shiinqicho kalaqama gooxaamo lai, gooxaancho lai mitto. Lowa ikka wote gooxaamo yine gooxaancho woy gooxaamo lai. Gooxaamu arro arrishsho heedheenna doogo fayyo ikkite heedheenna hawado yitaa sagale duu'nawa abbire mine bale u'me hatte bale giddo hawadu daanno albira xeenu daanno hakka wote wolqa deedhae sagale abbireemmoti gobbara fule dandeemmokkiti yanna daggawo yee arro hawadira ikkitawo sagale qixxeessirawo yaanno. Egennaamu manchi gooxaamunniwiinni nafa afi'rawo timirte no yaate, rosu no yaate. Jawaatte loossareeti gooxaamu, ati cee'maleessa, mamoote geeshsha ati goxattohu yee gooxaamuwiinni mayira roso dafi'ratto yee kulawo yaate. Egennaamu manchi egenno lexxitayi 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 hadhanno. Barru tuqa yaate. Halaalaancho egenno hanafantahu Magano waajjatenni hakkii hanafantino egenno lophitayi hadhanno. Halaalaancho egenno ikki wote diumisera calla hadhaana wolootahono wolootahono heedhaate yaate. Wolootuno anewiinni marcho agarrayi, anewiinni wolootu afi'ra rosi maati? Dancha lawishshiishsha ikkate hasiisae ani egenna rosu mine haroommo hakkoommo daafira ani egennaamo asse mannu laae daafira dancha lawishshiishsha ikkate hasiisae. Egenno hatteeti yaate. Wolootu albaanni mannu mereero kawanna ka'a hingeemmote mannu wolu la'aehu no yitawo lawishshiishsha dancha lawishshiishsha ikkate hasiisawo egennaamu manchi hatto assawo yaate. እና egennaamu egennote nayote egenno xa'mo baala qoltawo yaa dikkino. Xa'mo baalate egennaamu manchi malsa afi'no yaa dikkino. Egennaamu yinannihu likkete. Wolu aleenni mannu qarrame dayamaale xa'miha ikkiro noosi. Kayinni egennaamu tenne alamera baalare afino egennaami dino. Macciishshitinanni egennaamma. Lowo geya rosu mine tamaartine timirte'ne goofimarchu geeshsha gumulu geya adhinoonni. Baala anfoommo yitine heddinanni baala noo'ne egenno baala koye gambate umu giddo noo'ne dino hattoohu dino tenne alame aana. Tenne baatto aana xa'mote xa'mineenna qolo nookki xa'mo wo'mitino gedensaati hattee Maganu ille xawisaankehote tenne alame gunde wole ha'neemmote hakka woteeti yaate. Kunnira fiixa'ya barru tuqa egennotenni lophateeti hasiisaankeho. Egennote daafira kayinseemmote kayinni Maganu qaali egenno aanno maxaafa. Goofimarcho egennonna hundu beetekiristiyaane. Hundu beetekiristiyaane xa Mootichu Yesuusi Kiristoosi tamaare daafira kayinseemmote hakkuri tamaartinokkiri kawanna yina insa mittoreno affinokki gede assineeti coyi'neemmo. Mitu mitu manni insa hatto asse woro qole coyi'ranna la'neemmo. Tamaartinokkireeti yaanno. Tamaartinokkireeti yaa mayyaate? Mootichu Yesuusi Kiristoosi ledo iiminni dirriyo egennaami ledo egennote buicho ledo sase dironna boco mitteenni sayissino. Disammite calla sayisakki isiwiinni roso afidhino. Isiwi isi ledo ofolte rossino, lekkasi hunda ofollite rossino sase dironna boco. Hatto yaa mayyaate? Xa tenne saate mittu manchi yuniversite hariha ikkiro digiresi afi'rate Sase dironna bocu giddo woy shoolu diri giddo afirate dandaanno. Kuri soodono barrano qidaameno hudeno baala isi ledo sayissewori shoole diro sasenna boco mageeshshi egenno afidhinoro hedate dandiinanni yaate. Hakkuyi gedensaanni isi harihu gedensaannino ani hareemmona wole soyemmo'ne jawaachisha'ne. Yohaannisi Wongeela 14 fooliishsho 12 12 la'neemmote wole soyemmo'ne jawaachisha'ne. Hakku jawaachishahu no rosiisaancho. Wolewa la'neemmote halaale baala isi rosiisa'ne. Halaalu ayyaani isi daannote halaale baala rosiisa'ne. Isi harihu gedensaanni danguhu qullaawu ayyaani no rosiisate looso loonsota la'neemmo yaate. Hawaariya Phaawuloosi Qorontoosi 2 kiiro 1 12 geeshsha nooha la'neemmote egennote kaimi kontekste la'neemmote umi Qorontoosi 2 kiiro 1 12 geeshsha nooha la'neemmote Phaawuloosi Qorontoosi dangohu Ateeni yinanni Girikete gobbanniiti. Hakkii kae daanno. Hakkii afi'nohu rosu no. Girike mari wote Girikete manni lowo geya tamaarro mannaati. Filsifinna insa ledo jammarino yaate. Filsifinna rosiisa jammarino. Phaawuloosino tamaarro mancho ikkino daafira kuni manni insa anfo qaali coyi'reemmohanni insara yaansa qaalinni coyi'reemmo yee egennosino leellishate hattoore assate wo'naalino. Phaawuloosi guma diafi'no hakko Girikete. Shiima guma diafi'no. Mayira? Filsifinnanna wolere rosiinseenna dikkino mannu Magano ammananno. Umi dateeti assiyo. Mayyaanno 12 fooliishsho hawaariyaatete looso sajjina 2 la'nanni wote lowo manni haariimisi yaate. Lowo manni. Reyinohu ka'aata filsifinnu ledo amadi tamaarsiisaa wote lowo manni haariimisi yaate. ቀለዱበት፣ አፌዙበት ብዙዎቹ። ስለ ሙታን ትንሣኤ በሰሙ ጊዜ እኩሌቶቹ አፌዙበት። Gamu isi hanni galagalle la'neemmo yinori noona yootote hanni la'neemmo yinori noona kayinni gamu haariimisi yaate. Hakkiichi harihu gedensaanni Qorontoosi dayi gedensaanni xa guma ትምህርት rosu afire dango. Wolewa xaa geeshsha hariwa baala beetekiristaane uursaanni loosu lowo geya lophannaati dango. Teselonqewa, Beeriya, Filiphisiyuusi yinanni darga likke dalee lubbowa higganni beetekiristaane uursaeti da. Girike dayi wote kayinni filsifinna kaimisi filsifinna ikkino daafira lowo manni digiyo Maganunniwa. Xa Qorontoosi dayi wote taaga Girikete afi'no rosino daafira Kiristoosi calla rosiisa jammari. Kiristoosi reyosi kaasi galagale daasi wongeelu konneeti. Balate balante alame fulleemmote mannu afate ninke kiristaana ikkinoommori alame haa'ne fulleemmori woluri dinori. Umiti iseeti. Hakkoye rosiisummo yaa. Hakkuyi gedensaanni. Hakkuyi gedensaanni. Mannu hakkuyi gedensaanni Yesuusi ilami mannu daafira reyita reyote kaita galagale daannota hatte calla afiyota galagale ise calla yaannota tenne xa mannu Kiristoosi daafira afiyo ammaniyo gatiyo diuurrita yaate hakkiichinni taaga ado hayikkisummo'nena xa kayi miqicho ittinayi layikkiti no yaate. Layikkiti no yaate. Didaakitaho yinanni timirte no. Kaajjado timirte. Kaajjado timirte. Kunnira Kaimasi adotenni kae miqicho. Ege mannu lophayi lophayi harawo yaate. Ado calla agayi deerawo ikki geeshsha ikki wote lophayi harawo yaate. Wole roso hakkiichinni taagawiinni shiinqicco geeshsha kaajjiyo roso. Yesuusi reyosi daafira, kaasi daafira, galagale daasi daafira afihu gedensaanni wole rasiisaa yaate. Mannu reyiro mamira ha'ranno? Reyote yaa mayyaate? Kalaqamu daafira addi addi ayinati aabi woldi qullaawa ayyaani daafira shinqicco geya kaajjiteyo timirte xa'mayi qollanna hatto kaajjiteyo kaajjiyo roso rosate hasiisaati yaate. Na umi Qorontoosi lamenna shoolete la'neemmote በበሰሉት መካከል ጥበብን እንናገራለን። አፊዮሪ አልባኒ አለ አፊዮሪ አልባኒ ጣ tamaarte rosse kaajjiteyoori albaanni jawaatteyoori albaanni jawaatteyoorira jawaatteyoorira egenno rosiinseemmo. Ditenne alame egennona ba'aata tenne alame egenno ikkitukki hundii jammarte maaxante keeshshiteyota Maganu egenno iimi daggeyo egenno rosiinseemmo. Haranchuyi ayyaanaame ayyaana roso rosiinseemmo wote Kiristoosiiti kaimiti. Ilamasiiti, reyosiiti, galagale daasiiti, iso ammanne afi'nanni heeshshooti. Hakkoye anfi gedensaanni wole timirte adote jammarroyi timirte miqicho quruuntayi lophinay lophinay ha'nay yaate. Lopha egenno uurtaata dikkitino. Uurtaata dikkitino. Qaaqqimmanke kayinse maxaafa hananfoommorino reyinammo geeshsha diuurtaate yaate. Na Maganu maassi'ronke huucci'neemmo. Maganonke nannanke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko oottonke yannara. Qaalekki oottonke daafira Qullaawa Ayyaani mereeronke noo daafira lossattonke daafira galaxxami galatami. Qaalekki intayi angayi lophinammora ayyaanaame heeshshoyi kaajjine uurrinammora wolootahono rosiinsammora ati kaa'linke. Sorote agadhinammora ate ayyaaninni ate wolqayi ikkiwote ninkewa dagannohu qaalikki kaajjishaankeha uurrisaankeha sorotewi agaraankeha ikkaa gede huucci'neemmo. Xa tenne saate qarru aana noore addi addi ayinati qarri sa'ayi noore ninke gobbara Itophiyaho olu noo darga gooffaare mininsa manna fiixansa firansa baala ati assawattora hasiisaansare baala attora fajjokki ikkiro hattee du'nantayi noo mundeeno uurrisattora ate footto doogo egennokkinni gobbanke qarrira mala attora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni ameen. Maganu maassamo baxantino roduuwa xiinxallonke paasteri Maganu kaa'lenna konni dani gumulote widira iillinshoommo. Maganoho bayiru galati iillosi. Ki'neno gumulote gaaninke ledo heedhinoyi daafo maassamme. Techo xiinxallonke kowiicho gumullayi Maganu fajjo ikkiro daggawo lamalara honsikki xiinxallonke The Church and Education ወይም Maganu mine beetekiristiyaanenna